Ro swika kha tshikhathi tsha ipfi ḽa Mudzimu nga nga masiari. Psalm 119 verse 18. Kha ri wane muvhali vhalele. Psalm 119 verse 18. Mbonyolele maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Amen. Ah, ri nga kona u amba roṱhe musi tshivhidzoni. Amen. Kha ri ḓo amba roṱhe Psalm 119 verse 18. Hu na vhaṅwe vha si khou amba. Hu na vhaṅwe vha si khou amba, a vha khou vula maṱo. A vha ngo vula bonyolwa maṱo. Amen. Ndo vha vhona vhaṅwe vha si khou amba. Vhaṅwe vho to kotamela fhasi, vhaṅwe vha khou vhala Bivhili, a vha khou amba. Amen. Zwino vha mashudu ndi vhane vha Mudzimu a ḓo vha bonyolola maṱo vha vhona. Amen. Bonyolwa maṱo ndi tshithu tshihulwane nga maanḓa. Psalm 119 verse 18. Vha khombela vhaṅwe vha ambe nga vha vhoṱhe. Vha songo amba kha vha kha vha tou vhala vhone vhaṋe afha. Psalm 119 havhaḽa vho dzula khona. Kha vha ḓo vhala vhone vhaṋe hanefha. Ee, vho i wana. Vho i wana kha vha ḓo i vhala verse 18. Kha vha ḓo i vhala. Amen. Amen. Ro ita muthathe ndilo. Ro ita guṱe kha ipfi ḽa Mudzimu. Amen. Vhaṅwe vha vho sedza fhasi vhaṅwe vha fhedza vha tshi ita. Arali ra nga vulwa maṱo roṱhe hafha, a ri nga ṱuwi hafha ri songo angula zwithu. Amen. Tshumelo ndi nnzhisa idzi. Ndi nnzhi. Na musi ro tou thoma ri khou ri khou tou- ndi yone tshumelo yo tou thoma heiḽa ya matshelo yo khou tou vula. Heyi ndi yone tshumelo. Matshelo dzi khou tou thoma dzi dzi tshumelo. U thoma nga matsheloni u swika nga madekwana. Mugivhela dza vha dzi tshumelo. U thoma nga matshelo u swika nga madekwana. Swondaha ri khou tou onesa na bye bye. Nga sevisi mbili. Zwino vhathu vhoṱhe vha khou humbeliwa zwa uri vha songo dzula miṱani yavho vha dzulela vha dzula zwi sina mushumo. Kha vha ḓe vha pfe ipfi ḽa Mudzimu. Kha vha ḓe ngeno phanḓa vhakegulu zwidulo khezwi afha. Kha vha ḓe ngeno vhoṱhe, kha vha ḓe ngeno vhoṱhe. Vha kone u zwi dzula. Kha tshiḽa tshiṅwe ene kha murahu ene re kha ḓo dzula kha tshiḽa tsha murahu kha khezwo khezwo zwivhili kha dzula henefho khe vha ḓo dzhena khezwo zwivhili dzula murahu. Kha vha ḓe ngeno phanḓa vhakegulu. Una goloi ngei yo thotsha tsha una goloi ḽa thotsha nga maanḓa. Heiḽa ya balo i khou Vha tou tshenzhelela. Vha no tiba heiḽa goloi nga tshiṅwe tshifhinga i khou ntsira. Vha khou kombodza. Rabi fhedzi ḽi vale heyo window ḽi thivhedze window rabi fhedzi ḽi vale afho ḽi thivhedze elo heyo glass khezwo khezwo haleluya zwezwo zwezwo haleluya amen amen Psalm 119 verse 18 vhalani vhala zwino vhathu vhoṱhe vho zwi pfa. Psalm 119 verse 18. Mbonyolele maṱo ndi vhone madzanga re kha milayo yau. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ri livhuwa nga maanḓa ngori na mafhungo ashu a u muṱangano a kha ine chapter. Yeah. Psalm 119 verse 9. I thoma henefho. Ndi hone mafhungo ashu zwino khou thoma mafhungo matsheloni yo vha i tshumelo yo livhuwa. Zwino tshumelo yashu key. Amen. Amen. Tshumelo yashu yo livhana na holu lushaka holu. Holu luswa holu. Ṋamusi muṅwe na muṅwe muswa ane a khou funa u hangwelwa zwivhi kha ye tshumelo u ḓo ṱuwa hangwelwa zwivhi. A sa funi ri ḓo mu vhona a tshi ṱuwa a songo hangwelwa zwivhi. Ane a funa u ḓo ṱuwa o hangwelwa zwivhi. Amen. Ngori tshumelo yo livhana na vhane vha vhaswa uri vha dzhene muvhusoni wa Mudzimu. Ndi vhone maḽaifa riṋe ri khou ṱuwa u dzhena vhaswa. Verse 9. Psalema 119 verse 9. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nnditsha nda laṱa ye wa laya. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱalutshele. Murendwa ndi iwe Yehova, mpfunze fhungo ḽau. Amen. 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 Tshumelo ndi heyi. Mara ndo pfa vhathu vha songo ita amen. Hezwi a tshi fhedza u vhala ri ita amen. Uri ri pfie ḽo kha ḽi litshidze. Kha i dovhe futhi a i vhale ndi pfe a tshi fhedza ndi tshi ri amen na vhone ri amen. Ndi u mila ipfi ḽa Mudzimu hezwo. Ndi u tou ri kwitshi ipfi ḽa Mudzimu kha vhaṅwe. Psalema 119 verse 9. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nnditsha nda laṱa ye wa laya. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱalutshele. Murendwa ndi iwe Yehova, pfunze fhungo ḽau. Amen. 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 Mudzimu o amba. Ri a ṱanganedza nga amen. Uri ipfi ḽa Mudzimu heḽi ndi Mudzimu ene muṋe. Ḽi a tshila ipfi. Amen. Ḽi a tshila ipfi ḽa Mudzimu. Nṋe a ri ambi fana ngalo. Uri hai ḓani ri tshi fhedza fhano madekwana tshikoṱikoṱiketshi hai. Sedzani dzi dennde ndi dzashu. Zwiḽiwa ndi zwashu. Dzi peṱirolo ndi dzashu. A ri ṱoḓi tshithu kha vheiwe. Ri ṱoḓa uri u sale na ipfi heḽi fhedzi. Wa sala naḽo ḽi ḓo vha nganea vhutshilo yavho. Amen. I ḓo vha nganea vhutshilo yavho. Arali tshidzivhe yo vha i tshi zwi ḓivha zwo ri khou itwa hanafha tshikoloni vha vha ḓo kuvhangana vhoṱhe. Na vhe no ḓaho na nnḓa na vhidza vhabebi vhaṋu na mashaka aṋu na vhana vhaṋu vha ḓe vha ḓipfele mafhungo a hei bugu ye ya ivangeli heyi. Amen. Zwino khou vhudziswa vhadzalwa. Khou vhudziswa nnḓu ya Mudzimu. Na mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Na musidzana a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Na munna a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Na mufumakadzi a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Na u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. A sa ḽi tevhedza ṋayo dzawe a dzi tondwi. Nahone aya na aya vhuhadzi ṋayo dzawe a dzi ngo tondwa. Hana mashudu a vhuhadzi. Na a wana mushumo hana mashudu a mushumo ngori ṋayo dzawe a dzi ngo tondwa. U tshimbila na Sathane, u tshimbila nayo dzo fhaṱutshedzwa. Amen. Amen. Verse 9. Vha pfe zwino mafhungo ri a thoma mafhungo. Verse 9. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Amen. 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 U tshi pfi wa mashudu ndi muthu ane a fara nḓila dzawe e na Jehova. Ane nayo dzawe dza tondwa nga Jehova. Na mutuka a nga tonda ngani? Ndi khou khou vhudzisa arali vha na mishonga wo no vha shumela wo no tonda nayo dzavho, arali vha na maine o no tonda nayo dzavho, arali vho wana vhuhadzi vho tondiwa nayoni dzavho, arali vho wana mufumakadzi vho tondiwa nayoni dzavho, arali vha songo tondwa vho lindelana uri vha kha danger, vho dzula fhethu songo fhaṱutshedzwaho, vha khou tshimbila lwendo lu sina Mudzimu, nayo dzavho a dzi ngo tondwa, vha tshimbila vhuredzini, vha tshimbila hune lufu lwa vhusa hone, vha ri nayo dzavho a dzi ngo tondwa, na vho dzula vhuhadzi vha dzula vha khou tou zwi pfa uri thi ngo tou dzula dzula zwavhuḓi ma. Amen. A thi ngo tou dzula zwavhuḓi ngori nayo dzavho a dzi ngo tondwa, a vha dzulisei. Nayo munna o mala musadzi vha dzulisei, soko vhona ungari kha vhe ndo mala houḽa musadzi wa ri kha vhe ndo mala nga houḽa. Amen. Vha na maṱomaṱo vha ri nayo dzavho a dzi ngo tondwa. Amen. Na musidzana o dzula tshikoloni soko ri kha vhe ndo bekwe nga havha vha mudededzi vha ḓovha zwi khwine ngori nayo dzavho a dzi ngo tondwa. Na muṱhannga soko ri kha vhe khotsi anga vha havhaḽani ngauri nayo dzavho a dzi ngo tondwa. Wa tondwa nayo, wa tondwa nayo ni dzawe u ḓo ṱanganedza tshe Mudzimu a u tonda ngatsho. Amen. Ngori songo vhilaela nga nyimele ine u nga si kone u i shandukisa. A u nga koni u i shandukisa, ende songo vhilaedza tshithu ngori a u nga koni u i shandukisa. Amen. Dzimbilaelo dzoṱhe dzi bva ngori nayo dzo ngo tondwa. Amen. Na mutuku a nga tonda ngani nayo dzawe? Na musidzana khomba i nga tonda ngani nayo dzayo? Munna nga tonda ngani nayo dzawe? Musadzi a nga tonda ngani nayo dzawe? Arali a si na Jehova ndi maṱhupho fhedzi. Amen. Ha lila gwitha havho vha ṱangana ṱhoho. Gwitha ḽa lila muḓini vha fhambana nazwo. Vha khou lila ngani ngori nayo dzo ngo tondwa. Vha soko vhona ungari hafha a si hone. Vha nyanga u fhirela phanḓa. Vha tshi ya phanḓa vha kona u bva kha B vha ya kha vha khou bva kha A vha ya kha B ya dzithaidzo. Amen. Ngori ahuna muthu a si na tshikumbu tshawe tsha thaidzo dzawe dzo livhanaho naye. Amen. Ane vha mu vhona nga maṱo a si ene. Amen. Vhathu vha vhulawa nga dzinyemulo nnzhi-nnzhi. Kha vhe zwi songo tou rali nda ḓo ndo rali. Kha vhe zwi songo tou rali nda ḓo ndo rali. Vha ḓo vha vha dzhena mulindini vha songo lugisa tshithu. Nga nnḓa uri vha wane hoyu mutondi wa nayo. Amen. Mugovhololi wa zwo bendaho. Mugovhololi wa mulenzhe a mapeta. Ane a govholola na malwadze. Ane a govholola na dzithaidzo. Munna wa ḓabaḓaba a mu ita muthu. Musadzi wa ḓabaḓaba a mu ita muthu. Ṅwananyana a sa pfi a mu ita muthu. Ngauri o tondwa nga Jehova. Amen. Vha zwi pfa zwavhuḓi a si zwa kereke izwi. Hezwi a si zwa kereke. Ndi zwa muthu ene muṋe. Amen. U tshi zwi funa u a zwi wana wa tondwa nayoni dzau. U sa zwi funi dzula wo ralo. Thaidzo ndi yau. Maṱhupho ndi yau. Malwadze ndi yau. Lufuno ndi lwau. U shengela ndi yau. Wo ḓi livhanya nao nga u funa ha mbilu. Amen. Mara na ḓi pfela vhuṱungu si vhona lewa nḓilani. Ri vha fhiri vha gondo ri khou fhira. Mara vha ngo sia na maipfi a re na phaṱhutshedzo. Maipfi a no ḓo tonda ṋayo dzau. A u nga tshimbili lwendo lu si na mvelelo dzavhuḓi. Amen. A u nga tshimbili lwendo lu si na mvelelo dzavhuḓi. Nga u tshi ṱoḓa mushumo a u ḓi ṱoḓeli nga maanḓa au. U ṱoḓelwa nga hoyo o tondaho nawo. Hoyo wa tonda nayo dzau u ḓo ṱoḓela mushumo. Hoyo wa tonda nawo dzau u ḓo ṱoḓela vhuhadzi. Hoyo wa tonda nayo dzau u ḓo ṱoḓela u ḓo ṱoḓela muṱa wawe wo fanelaho. U ḓo ufha mufarisi o fanelaho. U songo tondwa nayo. Ndi lware bro. Ndi lware. Muṱa u vhavha nga lware. Amen. Ane mupalula u ṋekedza ṱhoho. Vha tshi tsha redza tshiredzo ma tshi ri pata. Wa ḓi fara tsho dzhena. Vhathu vha ri vha tshi tsha redza tsha ri pata. Wa ḓi fara tsho dzhena. Ei, mara wo isa ṱhoho hafha. Tshi to redza ma tshi tshi patula ṱhoho. Ndi zwe wa ḓi ṱoḓela nga mulandu wo sa pfa. Amen. Amen. Vhasidzana vhaṱhannga. Future king. Future. Vhumatshelo. Ya kha Jehova. A tonde nayo dzau. U ḓo u ṋangela zwo u fanelaho. Arali wa sa thoma uri mani ni mani vhudze mafhungo ni a pfesesa. Haya mafhungo arali wa a u ponyoka wa sa a dzhia u sedze zwine wa ḓo ṱangana nazwo phanḓa. Heyi tshumelo ya tshidzivha u ḓo i humbula. Ndo ṱavhanyedza u mila ndi songo ndi songo ṱafuna. Ganda ḽa ganda ḽa gulu ḽi songo vhibvaho ḽa dzula mukuloni. Ngauri wo ṱavhanyedza u mila u songo ṱafuna. Amen. Wo dzhaela zwithu zwa u piringedza. Ende zwi tshi u piringedza a zwi tsha lugisea. Ndo rali a thi tsha dovha nda humela murahu nda bebwa nga mila. Hu na mistake ine wa nga si dovhe wa i lugisa. Yo ḓa yo ḓa to livhana nayo. Wo livhana nayo u ya kha mutondi hoyu. Ane ḓo tonda nayo dza uri uri baba ndo tshinya ngo sa ḓivha. Ndo dzhena zwithuni ndi sa ḓivhi. Mara zwino ngori iwe u mulugisi, u mutandululi wa dzithaidzo yanga. Amen. Yanga. Ngori a huna tshine tsha imedzana na. A tshi vuwa vhafuni vhege yo fhelaho, a tshi vuwa vhafuni ḓuvha ḽo ḽa vhege yo fhelaho nga Sonda ya phanḓa yo fhelaho. Uri ndo ṋewa maanḓa oṱhe hangei ṱaḓulu hangei. Oṱhe a ḽiṱaḓulu a kha Jesu. A ḽifhasi a kha Jesu. A nga ḓasi a ḽifhasi a kha Jesu. Thaidzo ḓe ine ya nga imedzana nayo. Ine ya nga imedzana nayo. Muthu wa maanḓa mangafho. Ndi khou vhudzisa. Vho ya ṅangani lungana? Vho tshewa lungana? Muḓini vho vhea mini? Tsho linda muḓi. Vho lugani? Kha vha fhindule vhone. Amen. Vho ḓi vhofholelani muvhilini? Afha nḓuni vho ṋembeledzani? Afha fhasi ha mbete vho ṋembeledzani? Kha vha ḓi fhindule. Zwo vha linda. Zwo vha tsireledza. Mulalo wo dzhena. Mutakalo u hone. Ṋamusi accidental accident vha sokou tsha ndi dzhene dendeni heyi kha vha ḓo tou pfa mani na mutuku anga tonda nga inawe dzawe u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba Dafita a ri ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe itela uri tsiruṱanutshele funze fhungo ḽau heḽi heḽi fhungo ndi makhanikhe ḽa dzhena mbiluni ḽi a i lugisa a ya mpengo ḽi a i lugisa a ya mufumakadzi o no nga Maria Magadalina ḽi a lugisa ḽo ṋewa maanḓa oṱhe a mbiluni dza vhathu ende ḽi vha fha na future amen vha ḓivha wo ṱovhowa tshi zwa nga nṋe a zwi fani na zwa vha hanga nṋe vhana vhana vhanga a vha fani na zwa vha hey we bro u khou tou nga sa ḓivhi vhuya kha makhanikho o ḓodzwaho kha maṅanga dzo ḓodzwaho mulamboni afho dzo ḓala magwita na zwiṱokoloshi dzine dza khou lala vhasadzi vhathu nga vhathu nga zwiṱokoloshi wa ri ndi ṅanga ine ḓo thusa iwe u tshi swika i ḓo litshela ene wo ḓa khayo na iwe i ḓo nyaga u dzea wa vha musadzi wayo uri a i ḓivhi tshithu mara hoyo wa rara khou ḓa naye hoyu hoyu muṋwa wa tshifhambano wa a fa a songo dzea musadzi ane malofhani awe a sa vhe na nyemulo a u tonda o u tonda a huna no ḓo dzhiela phaṱhutshedzo yawe u nga tou hana wa tshinga mara wa tshinga lindele maṱhupho phanḓa ndi zwe wa khetha amen na mutuku anga tonda ngani nayo dzawe mutuku mubebwa nga mufumakadzi anga tonda ngani nayo dzawe uri a tshi bva hafha kha mutuku a tshi dzhena vhunani hafha a dzhene u hwala phaṱhutshedzo a vhe o fa u hwala phaṱhutshedzo a tshi ṱuwa a dzhie thonga ifhe vhana vhawe a ri ṅwana nga nḓila ndi heyi phaṱhutshedzo i yelele mikumbele tshiṱuwa tsha lushaka amen zwo bva ngauri a tenda muthihi u nga thoma musadzi a tenda a vha muthu wa strong u ḓo kokodza na munna a thoma munna a vha strong u ḓo kokodza na musadzi a tshi mu dzhenisa kha heyi phaṱhutshedzo arali munna na musadzi vho phaṱhutshedzwa nga heyi phaṱhutshedzo afho muṱani u begwa zwo itani amen na zwi pfa u wa mudzimu ayi a si kerekei ndi maanḓa a mudzimu a u tshidza vhoṱhe vhoṱhe vha tenda a sa tendi u siwa u ralo u ḓo gomela nga maṱhupho wa tou ri barasi wa vha u dzhia thamo ya u ḓivhulaya na wa ḓivhulaya ku tou bva kha a wa ya kha z amen u tshi ndi khou tandulula thaidzo nga lufu muya wa muthu a ufi ḓo vhulaya ṋama ra ra gwela afho zwaloni afho nṱha ndi a u ḓivha ra ra gwela mara muya nga gweliwa muya wa ṱuwa u fara lwendo u humbula hayani wa bva hone wo ḓala mashika wo ḓala wo ḓala mathuku wo ḓala mavhivhi tshi swika vha ri hei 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 fhano a zwi dzheni izwi dzinndwa na dzikhani a dzi dzheni fhano u farekana a vhu dzheni fhano mishonga i dzheni fhano swili a i dzheni fhano u ḓihudza u dzheni fhano mara Yes. ḓo ṱuwa sa tshithombo muko tshi tsela fhasi tshi tshi tsela mawana a vhafunzi a tshi tsheo hangei ndi nga ngeno hafha kha zwa mudzimu hauti vhuswili ri vha ḓa ri to thamba ri vhanna wa wana munna khi thamba a dzula fhasi a ri tsha nkunda ndi lipo zwoṱhe zwi vhiswa nkunda ndi khou ngo tevhela hezwi ni vhe tsilu ḽa matsilu muyani ndi muṱali amen na mutuku anga tonda ngani nayo dzawe amen uri a vhe na vhutshilo havhuḓi vha ḓo mudzimu a u sedze mani u tshi khou kanda so u tshi khou kanda so na na Jesu khou kanda ngao ni kanda noṱhe 1 2 1 2 1 2 a tshi sedza zwa uri u tshimbilisa hani vha ḓo tshi bvalela tshithu u lwela u sa tshi ḓivhi a sokou tou mangala hafhaḽa ndo vha ndo fanela u ṱangana hezwi mara hu na muthu o ndwelaho hafha amen haleluya kha ri wana chorus kha ri wana chorus ntsede une wa ḓi magoḓaho kha ri wana zwithu kha zwithu zwine zwi dzula sa zwo Vai, vai, mano, Psalm 119 verse 9. Amen. Psalm 119 verse 9 to 12. Na mutuka nga tonda nga ḽinayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱalutshele. Murendwa ndi iwe Yehova, pfunze fhungo ḽau. Hoyu ndi wone vhuṱali ha Mudzimu. Amen. Na ḓivha ri khou livhuwa Mudzimu we a zwi ita a shumisa vhanna uri heyi Bivhili i vhe hone, i ri fhe vhutshilo. Ro vha ri khou tambula nga maanḓa. Amen. Yeah. Na ḓivha arali tshi amba ndo randa amba ndi afha ndi ndi muyani wanga wa vhaisala ngori ndi ḓivhe nda bva. Amen. Amen. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha sa zwezwi no swika Amen. Yeah. u songo humbula tshithu, wo songo pfa upfi ḓa u vhone, ḓa u vhone. Wo dzhena fhano zwa bala, wa dzhena fhano zwa bala, wa dzhena fhano zwa bala, wa soko ri khakhakha nga itshi tshilidzi. Amen. Ndi maṅwe mashudu a sathu vha zwithu vhonwa. U tou dzhena wa tou pfa fhedzi wa tou thetshelesa, u tou thetshelesa mafhungo a ḽiṱaḓulu, ḽiṱaḓulu ḽi tshi amba. A ndi mashudu. Amen. Kha ndi vhale hafha kha verse 9. Amen. Na mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Amen. Vha ḓivha kha ri sedzana. Amen. Mudzimu ndi mafhungo, Mudzimu ndi ipfi. Yeah. Amen. Amen. Heḽi shango ḽoṱhe ḽi ngafha ngafha ḽoṱhe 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 we u bva ila thoma u swika ḽi tshi guma. Ha ngo ruma makhathaphila no khou xura badani. Wa amba ipfi. A kiri shango kha ḽi vhe hone. Zwa bvelela zwoṱhe zwo bva mulomoni wa ipfi. Ipfi o vha a nnyi hafho futhi. Point keyo ipfi o vha a nnyi. Ipfi ndi Jesu. Ipfi o vha a tshi dzula mulomoni wa Mudzimu, e mushumeli wa Mudzimu, e muḓinḓa wa Mudzimu, a tshi ita zwine baba vha amba. Amen. Baba vha vha tshi amba ipfi e mulomoni wavho, a tshi zwoṱhe zwo sikwa nga ipfi. Ipfi o vha e hone, ipfi o vha e ya Mudzimu, ipfi o vha e ene Mudzimu. Hone zwoṱhe zwo sikwa nga ene, ri si vhonala na si vhonala. Ndi hoyo wa vhangwa tshifhambano, ndi ene ipfi oyo. O vha o dzhena kha Davida hafha, a tshi ono sumbedza Davida maanḓa awe zwa uri hezwi e kha muthu hoyo ipfi, muthu u shanduka tshithuḓe. Amen. Ni pfesese vhananga, hezwi hoyo ipfi wa mutenda a dzhena kha iwe, u ḓo itela zwimangadzo. Amen. Ha ṱaluli muthu, ha khou ya nga vhukololo, ha khou ri ndi khou ḓa ngauri ndi vha tshidzivha, vha ndi vhakololo vha tshidzivha. Tshidzivha tshiho ngei Mudzimu. U khou nyaga iwe wa mushayi na wa nga mutenda, u ḓo itela zwino fhira zwa vhakololo. Na iwe wa tshisiwana u sina mme u sina khotsi, we khotsi vha lovha, mme au vha lovha, wa sala wo rali. Yes. Mara wa mutenda hoyu ipfi, Amen. u ḓo tonda nayo dzawe. U ḓo tonda une wa tshimbila hone. Upfi na mutukanga na mutukanga tonda ngani nayo dzawe. Nayo dzawe hune a tshimbila hone a lugiselwa nga ḽiṱaḓulu. Ḽiṱaḓulu ḽi mu basobe. Vha ḓo ḽiṱaḓulu ḽi basobe muthu o no khou tou tenda Mudzimu fhedzi u tou tenda zwirengiswa. U tenda zwirengiswa. A vho ngo badela u tenda munna wavho vhone. Munna wavho vha tou amba ipfi ndi a ni funa, vha tou pena tshipeno na tshikolo vha litsha. Vha khou peniswa nga ipfi ḽi no khou pfi ndi a ni funa. Mana musi uri funa u luga hanefho zwino. Tshindula vhathu lu ya fhela. Iḽa ḽa vina ḽa vika. Ngori ni ngo khalamedzana zwo. Zwa vhathu zwi a fhela hezwo. Mara Mudzimu wa lufuno lwo fhelelaho. Amen. Mudzimu ndi lufuno. A u funa ha ṱali. Iwe une wa nga muṱala nga zwiito. Yes. Mara wa mu vhulunga wa mu kuvhatedza a ri u bebwa nga wa tenda u rabela wa bebwa nga uswa tikambo lovhedzwa tikambo lovhedzwa u lovhedzwa na dziphonde dzi a lovhedzana dzi dziphonde mufarekano a lovhedza mufarekano singa vho ita zwa mufarekano dzi kereke dzi sina Mudzimu dzine vhanzhi vha khadzwa dzi sina Mudzimu. Amen. Amen. A zwa vhutendi hezwo. Vhutendi ho tenda Mudzimu uri ndi a u tenda. Yesu ndi a u funa. U funa nga mbilu yanga yoṱhe. Ndi ṋekedza nga mbilu yanga yoṱhe. Nga muya wanga woṱhe. Nga maanḓa anga oṱhe. Nga u ṱalukanya nga hoṱhe. Ndi a u funa. A ṱolela mbiluni a ri u khou amba zwone naa. Uri a huna muṅwe a re na khii dza mbilu. A huna we a ṋewa khii ya mbilu. Mbilu dzoṱhe dza ḽifhasi dzoṱhe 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 dza makhuwa dza maindia dza machina dza mini dza zwidwafu na vhagiant no folo khiya dzo dzoṱhe ndi Jesu. Ndi ene ane wa dzula phanḓa hawe wa i vula mbilu. A i vula mbilu i ḓo pfa zwine nda khou amba. Wa pfa zwine nda khou amba a huna mashudu. U ḓo zwi pfa fhedzi na mutuka a nga tonda ngani nayo dzawe. Amen. Na musadzi a nga tonda a nga tonda ngani nayo dzawe. Munna a nga tonda ngani nayo dzawe. Mukalaha a nga tonda ngani nayo dzawe. Mukegulu a nga tonda ngani nayo dzawe. Amen. Nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba uri a u itiwi zwivhi. Amen. Vha zwi pfe zwavhuḓi uri shangoni wa wa tshiliwa u sa itiwi zwivhi ende u sa ḓo ḓilwela. Vhathu vhanzhi vha khou vhenga evangeli ngori vha vhona ungari hezwi vha dzhena hei i ḓo vha i ḓo vha konisela badi ma i ḓo vha ambadza ḽa marokho mahulu ya ḓo tenda hei we a ri ḓifareli tshithu ma ndi u vhudze banga tshipalula a ri ḓilweli a ri fari nga maanḓa arali Jesu a bebwa nga ngomu kha iwe iwe ndi ene tshandulo ndi ene phindulo a dzhena mbiluni a bebwa nga uswa kha iwe a u nga kombetshedzwi tshithu u ḓo zwi itiswa nga a re nga ngomu. Amen. Zwino wa sedza u nga nnḓa dada khelo hu ḓo vha mapongoro a vhuwa mapongoro ya shatwa mashika evangeli hepfi i konḓa badi a i konḓi zwone iyo vhone vha to swika fhedzi vha ḓo fukha marokho malapfu madugumi ee vhone vha khou amba zwithu zwine ndi thavha ine vha nga si ḓo i kona. A ri ḓilweli riṋe, ri tou lwela nga u ri vhidzaho. A ri ḓiambadzi, ri ambadzwa nga u ri vhidzaho. A na madokotela ni ro bva tshoṱhe ri kha hafha kha hoyu munna uyu. Hoyu munna na vhutshilo, u na mutakalo, u ri fhaṱela miṱa, u ri fha mulalo. Dzina ḽawe ḽe a redzhisiṱwa ngalo upfhi ndi nṋe mulalo. A dzhena muḓini we a vha na mulalo. Ndi khou vhudzisa madekwa a vho ngo rwiwa hayani? Arali vha songo rwiwa vho vhuya hanaya vha songo vhuya mulanga kha ri litshe hanefho ndi na vhone vhana. Amen. Amen. Ndi zwa vhathu hezwo mara zwa hoyu munna uyu a u funa u funa a u funa u munna u ḓi itela zwimangadzo zwine wo ḓo sokou tou tshimbila nḓila wa sokou mara ndo vha ndo itani wa sedza nṱha ni ḓo sokou shuluwa wa ndo tambula zwingafha ngafha zwo wo vha u gai tshezwo tshifhinga tsha sa swika ḓuvha ḽa sa swika a u litsha wa dzhena hafha wa vhona zwa hafha u tshi swika hanefho vhafunzi vha ri lavi ndi a u funa fhano vhafunzi ri tamba nga tsha zwa ee vha songo tsha nnḓa ri tambela fhano ee ndo khetha vha sa khivha ini tshi ḓa hafhaḽa ni songo yona hafhaḽa ni songo yona nga ngei na nga ngei ndi vhona fanela ha vha zwa ṱafula khulwane. Amen. Amen. U tshi dzhena wa zwiṅwe zwa zwi amba zwori ndi khou ḓa vhufarakano ndi zwezwo ngori a vho ngo tshidzwa vhafunzi. Amen. U no wana mufunzi ano ri a tshi khou funza a dzhena na miṱani ya vhathu a zwi itiwi a ri ḓivheli vhasadzi khevha hafha ri yo kha heḽo sia ro ṱanzwiwa dzimbilu nga ngomu ro ri u tondwa dzinayo dzashu ra tondwa na mbiluni mbilu ya lumulwa ḓamune ḽa zwivhi ra tshila shango ri sa ita zwivhi lushaka lu sa iti zwivhi na vhaswa vhashu a vha iti zwivhi a vha tou ḓifarela nga maanḓa vha kundelwa nga o vha vhidzaho a vha fha maanḓa u kunda shango ḽa mangala na nti wa musidzana ḓe ni mutshelukwa a si mutshelukwa u lindela Jehova tshifhindulo. Amen. Zwino ende vha dovha vha fhiwa na future wa mutenda na tshikoloni u ḓo ya wa tenda Jesu tshikoloni a u nga thivheliwi nga muthu u ḓo dzhena yunivesithi u sina na peni nga Jesu wa Nazareta arali wa nga mutenda u bviswa vhusiwana u vhula vhuraya vhushayo u vhula vhuraya u tambula u reayani u dzula zwitumbani u ṅwananyana sedza zwo ri ni khou dzula zwitumbani zwo itani u fode na zwinepe hezwi wo foda zwinepe u ḓo u rabele u tondwe dzinayo wa tondwa dzinayo u ḓo tamba uri history yanga ndi heyi ndo vha ndo bebwa hafha nda hula hafha na musi ndi phalamenndeni nga munna wa tshifhambano ane dzina ḽawe apfi Kristo Jesu. Amen. Wo vha tshi ḽa nga nḓila yo vhaho. Amen. Mara wa tenda hoyu munna wa tou phazama ṅwana nga kha ine conference wa bebya nga uswa wa bebya nga uswa u ḓo vhona zwithu zwi tshi shanduka. Amen. Na vhana vhanzhi ḓo vhona vhathu vho ambara marukhu na muthu o funzeaho ri khou tamba. Ndo vhona nga vhathu vho funza maḓabaḓaba vhoṱhe na vhathu vho funza na na manese na madokotela afha na mathitshere vho ḓala na dzi manedzhere dza dzibannga dzi hone. Muthu a si tshiambaro, muthu ndi muthu. Amen. U vhona mahuvhuhuvhu aya marokho malapfu. Amen. Arali wa nga to sedza Mudzimu a u dzumbululela, khamusi arali wa nga kona u rabela iyo thabelo, u vhudzise Mudzimu uri ḓo ntsumbedza kuambarele kwa vharuṅwa. U vhona Mudzimu a tshi dzumbululela tshithu. A na dzi shotha na zwitapedzana. A ri koni ni zwi tshi ha i khou to amba uri a zwi wangi. Mudzimu o na setup yavhuḓi. Amen. Hallelujah. Wena kha ri ḓe, kha ri vhone chorus, kha ri vhone chorus, kha ri vhone chorus. Kha dzhene ngeno, kha ḓe ngeno, kha ḓe ngeno. Kha ḓe ngeno, dzhena. Hallelujah. Hallelujah. Vhana mamianga roda ri fhano nasi. Heyi tshumelo hangei ṱaḓulu register. Vha zwi pfa zwavhuḓi. Heyi mimuya Mudzimu khou i ṱoḓa yoṱhe. Hangei ṱaḓulu yo register. Hu na tshumelo ye ya vha hone tshidzivhe tshikoloni. Ine khayo mbalo ine ra thu ni vhala. Mara hangei vhone ni vhala. Zwi itela mini? Matshelo tshi ṱangana na khombo hafha, tshi ṱangana na lufu hafha, tshi ṱangana na vhulwadze hafha, wo tshinga wa hana Mudzimu ari mara u kone u ḓiitisa mafhungo anga wa pfa. Hangei Kapernaumi, Kapernaumi Yesu wa tshi dzula Nazareta, a tshi dzula Nazareta a tshi thoma mushumo wa pfutshela Kapernaumi, a tshi vho ṱuwa Kapernaumi tshifhinga tshawe tsho swika ari na iwe Kapernaumi, zwe zwa itwa kha iwe zwo itwa zwithu zwihulu nga maanḓa. Hoyu muḓi u ḓo shanduka wa vha matumba, u ḓo kwashekana wa vha matumba, ngo vha u muḓi muhulu tsini na lwanzhe lwa Galilea. A tshi u sema u ralo, ndo ya nṋe nda swika nda zwi vhona. Ndi matumba fhedzi o swika ima mapala kale kale, wo kwashekanywa woṱhe, wa zwi ḓo nga zwe zwo itwa Sodoma na Gomora. Ngauri kha iwe ho ita mishumo mihulu i mangadzaho, kha vhe zwe zwo itwa kha maṅwe mashango vho vha vho rembuluwa, mara vho hana. Amen. Zwino ndi khou ni vhudza zwo ri vhananga, ro ḓa hafha riṋe ri vhathu vha ivangeli, ri khou tshumedza maṅwe maanḓa ane a ri nyagi u tou a pfa uri u zwi pfe ngo pfa riṋe. Iwe tenda u ḓivhonela, tenda u ḓivhonela. Nda ri muṅwe wa vhathu a ime hafha, ni ḓo pfa tshama zwi rei vhaṅwe vha balelwa u to amba, kana muthu a sokou tou lila phanḓa ha vhathu zwe Mudzimu mu itela ri iyi hafha kha Jesu hafha wa mutenda u ḓo vhona zwimangadzo. Amen. Nga ni khou ri vhanna vho no nga vha Petro, habe Petro a tshi dzula hanefho Kapernaum, a tshi tou sia muḓi na vhana na mufumakadzi, a ṱuwa u fa kitambula hangei a si tshena ndavha nazwo, a vha khou tou penga. Vhathanga vha Yohane wa murwa wa Zebedio a fa a songo mala musadzi, a vha khou tou penga. Haya mafhungo a tshena mbiluni yau a ḓo itela zwimangadzo, future yau yoṱhe i hafha arali wa tenda wa hana na hele yo ṅwalwa. Verse 9. Verse 9. Psalm 119 verse 9. Amen. Na muthu ka nga tonda ngani nayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Phanḓa afho kha kha 10. Verse 10. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Amen. Haya mafhungo ri khou ambela mini? Tshumelo yo itwa nga vhaswa, ri khou nyaga lushaka luswa nga maanḓa lu ḓe lu ḓivhane na Mudzimu, a lu fhe vhumatshelo havhuḓi. Kobana Mudzimu a lu vhetshele vhumatshelo honola ha Isaka na Rebeka. Isaka tshi mala Rebeka o vhona ṅwana 40 years. Rebeka wa musidzana ono vhibvaho na musidzana o vhibvaho, mara a sa tu ḓivha mutukana. A huna tshine tsha nga mulela muthu a si tshila miṅwaha mingafha hu si na ipfi ḽa Mudzimu. Amen. Zwino arali o ralo, Mudzimu mubadela nga zwavhuḓi. Amen. So David o khou na mutuka a nga tonda ngani nayo dzawe uri kha mitshimbilo yoṱhe ya vhutshilo hawe hoṱhe a lindwe. Amen. A vhe na security i sa vhoniwo nga maṱo a muthu, i vhoniwa nga ḽiṱo ḽa Mudzimu. Amen. Na musidzana a tshimbile lwendo lune a tshi tshimbila hu vhe na vharuṅwa vha mu lindaho, vha mu phephisa, vha tshi khou mu phephisela u mu isa kha zwe Mudzimu a mu ḓisela zwone shangoni. Amen. Hanefho ipfani zwavhuḓi, ni thetshelese zwavhuḓi, kha ri sedzane ngeno. Hezwi muthu a tshi ḓa shangoni u ḓa na package. Future yawe u ḓa nayo afha shangoni. A tshi swika hafha muthu o thoma u dzondolola future ndi Sathane, ngori o swika kha shango ḽi khou vhuswaho nga muvhi, pfhi shango ḽoṱhe ḽo vhumbulutshela vhuvhili. Zwino ono thoma u vhona future ine na vha nayo ndi Sathane. Ina ni ḓivhi na khotsi na vha ḓivhi na makhulu na vha ḓivhi, ma Sathane wa i vhona, o swika a i tshavhula a ni dzhia ni posa zwithu. Amen. A ni posa kha dzi nice time, kha miḓifho yoṱhe na pfungwa shango ni khou ḓo ḽi dia ḽoṱhe, a huna muthu ano ḓifhela fhala, mara u khou dzhiwa future, khou dzhiwa vhumatshelo. Amen. Muṱa wanu u khou kwashekanyiwa, mushumo wanu u khou dzhiwa, zwavhuḓi zwanu zwi khou dzhiwa, u lalama hanu u khou fhungudzwa, maḓuvha vha maṱuku a ni ḓivhi tshithu, ni sokou fa ni mutomba. Vha zwi pfa zwone. Hone Jesu a tshi bebwa upfi ndi nṋe mulalo, nṋe mupfumi ndi mulaya vhuṱolo, Mudzimu muhali ane a lwe vhuhali ndi o lwela vha mu tendaho. A pfi ndi randalama, vhane vha mu tenda vha lalama. A pfi ndi nṋe mulalo, vhane vha mu tenda vha fhiwa mulalo. Ndi khou tou vhudzisa singulo hanefha, vhana vho mulalo nina wo mulalo tshi bva hayani khou semana na mme ni khou vha ranga mipuni tshi sema tshima kha govha na vha poseka matombo. Amen. O mulalo ndi wana ni tshi khou ita ngarolo ni na vhumatshelo. Thi mwa ḓi fhindulela, ni songo mphindula ini muṋe, mbilu tou fhindula na izwi zwa khou ambiwa ndi a zwi kona na ono ḓo ni konisa ndi nnyi, o gudiswaho ndi nnyi, o ḓoliswaho uri vhathu vha zwi kone ndi nnyi? Thi ndo no vhudza hafha vhone no ṱhoho thoma ndari a ri ngo bebya ri vhafunzi, ri zwi pfa zwavhuḓi hezwi ro ṱangana nazwo nḓilani nge fhungo ḽi tshi ambiwa wa ḽi pfa zwa uri hezwi zwina nda ndi nga dzhena wa ḽi pfa zwa uri heyi thambulo ine nda vha nayo i nga si nyise kule. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe, na musidzana nga tonda ngani nayo dzawe, na munna nga tonda ngani nayo dzawe, musadzi anga tonda ngani nayo dzawe, nga mishonga, nga swili, nga u ḓihudza, nga dzithambo wa wayara muvhili, nga maboḓelo ane nambedza nḓu, a nga tonda nayo dzana ana vhumatshelo. Amen. Muṅwe ḓo ri a ngwa vha tshi to livhudza ngori ndi khou livhudza ngori thina ndi bva hone, thina vhudza ndo bebwa ndi muhedeni, thi ngo bebwa ndi mutendi. Heḽi ipfi ḽa Mudzimu, Mudzimu ngo ḽi tendela vhathu vha tshi bebwa vha vhakhethwa, na wa bebwa mukhethwa ndi Jesu. Amen. Amen. Yene wa bebwa mukhethwa na vho Yohane vha tou porofitiwa nga Mudzimu uri vha ḓo bebwa, hu ḓo bebwa ṅwana, mara si vhanzhi vhe vha bebwa nga vhukhethwa vha tou ṱangana na tshilidzi hanefha tshi tshi khou ambiwa tshilidzi khetshi, lufuno kholu, vhumatshelo khou, tshikolo khetshi, muḓi khoyu ndo swika, zwoṱhe zwi hone kha khetshi ya muṅwe na muṅwe i hone afha, u nga tou i raho tshi funa, mara Mudzimu o ḓisa. Amen. Pfa mbudziso, na mutuka a nga tonda ngani nayo dzawe? Naye u kha muambi u thoma zwino wo bebwa u hone shangoni fhano vhudze ḽiṅwe fhungo, wo bebwa u hone shangoni zwino a u tshena uri bvesa tsha u lindela ndi lufu phanḓa, wo lindelwa nga lufu phanḓa hafha, mara hafha vhukati hafha hu na vhutshilo hafha kha i distance yo bva zwino u swika lufuni hu na mini hafha? U ḓo tshimbila hani hafha u na nnyi? Ni khou vhona na vhathu vha range dzi prison zwino vha dzhele vha nyanga u ḓa na riṋe ri nga ngei vho ḓala vhoṱhe. Ei vhathu vha Mudzimu ndi vhathu vha Mudzimu avha vho bebwa nga maka vhafumakadzi avha, mara nga mulandu wo shaya hetshi tshilidzi hetshi na nga mulandu wo sa pfa ipfi ḽa Mudzimu, sedzani vha gai vhaṅwe ndi life sentence, vha nga dovha ya vhuya muṱani wavho o ṱuwa tshoṱhe. Arali wa sa tenda nawe u khou tevhela ninge maṱanzhe. Amen. Mara na mutuku a nga tonda ngani ṋayo dzau nga u a tevhedza zwe wa amba, nga u a tevhedza zwe wa Jehova wa amba. Amen. Ḓo zwi tevhedza hani? Tenda u pfumedzana na Mudzimu wangu uri zwi. Amen. Amen. Tenda u pfumedzana na Mudzimu. Sa zwi fhungo ḽa Mudzimu ḽi khou amba, fa ndi u vhudze ḽiṅwe fhungo. Mudzimu a nga ḓo bva makoleni a khou ḓo ḓela we special. U nga vha special hayani ha hau. U nga vha special kha khotsi yau na miau. Mara kha Mudzimu wa special. Amen. Ha nga u rumele muthu wa special tshimbila no tshumedza mugede ngo ndi mukololo. Hai. U ḓo rumela zwithu zwi nga vho riṋe vho mabasi. Ro fara mafhungo a ndalama yau ya lini na lini ya vhumatshelo hau ine ya ḓo isa yunivesithi wa phasa wa vha nṱha hafhaḽa wa bva hanefhaḽa buseni. Hey. Amen. Amen. Wo bva kha mukegulu vhane vha daha zwinefu mara wa shanduka hafhaḽa muṱani hafha wa shanduka wo pfa ipfi uri pfi wa tshila mushumo pfi wa shandukisa dzinyimele. Amen. Wa pfa ipfi ḽa Mudzimu wa ya ḓa phanḓa ha muvhumbi wau wa ri muṋe wanga ndo vhuya zwoṱhe zwe nda ita hezwi ndi khombela pfarelo kha ngo khathutshele mbilu u nṱanzwe vhutshinyi hango u pfunḓedze u thoma vhutshilo vhuswa hafha kha heḽi shango dzikhonani dzanga dzoṱhe ho khonani ndi Jesu. Amen. U vhe mungana na Mudzimu, u vhe tshomi yawe, u tshimbile naye, a u konde dzi nḓilani dzau dzoṱhe, a u dzhenise tshikolo sina na peni, a u ṱanganyise na munna o fanelaho we wa bva kha lurumbu lwawe ho tou u sokou faten set faten set faten set zwo ṱoḓa vhasadzi vhasadzi na vhanna kha dzi founu idzi kho ṱoḓa lufu u shuma na lufu kha founu ndi vhangana vha khou vhidzwaho zwino pfi ḓani ḓani na swika ngei vhulaho vhane vha khou rengisa vhathu ḓa ngeno ngeno vha tshi swika fhano u ḓo ḓi mangala Somalia ene wo ya bulasini u ḓo rengisa muvhili wa lala u sa funi wa vha to neta wa vha to fa nga u sezwo a u tshena dzi founu dzo founela nga ngei wo ṱuwa afho wo hwala nga container ya railway u tshi pfi ri khou rumela dziphasela dzi khou ya ngei mathenda vhathu nga ngomu a vha bakete ḽa makaka bakete ḽa zwiḽiwa ḽa marotho na bakete ḽa maḓi wa dzhena kha container wa dzhena lwanzheni Durban siso Somalia wo kungwa nga founu u tshi yo swika ngei uri vhubvaḓuvha ndi gai vhukovhela ndi gai a vha ḓivhi tshithu kho shuma bulasi until you die. Mara na musi Mudzimu anga vho ngo zwi ita zwori ri ḓo ri bva ngei fhasi tshiombo ri kone u ḓisa fhungo khamusi ro tevhelela iwe, khamusi ro tevhelela iwe iwe fhedzi and next time u ḓo ngalangala. Mudzimu a ri na mutuku a nga tonda nga nyinayo dzawe na musidzana a nga tonda nga nyinayo dzawe nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Dafita ri nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Amen. U ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe u tea u ndi sa u ṱanutshela funza fhungo ḽa uri sa u ṱanutshela i kha verse 10 nṋe ndi ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe u songo nditsha nda laṱa yo hwalaho. U songo nditsha nda laṱa yo hwalaho ngauri a u iti zwivhi a u iti zwivhi vhana ha vhana vha kale vha tshi tshila vha sa iti zwivhi a vho vha na mushonga vho tou pfa ndayo ya vhabebi vhavho. Mubebi wavho unga mubebi wavho unga vha tshi mukunda wa kunda mubebi wa kunda na ipfi ha ha takuwa u tshimbila arali u tshi kunda mubebi wa kunda na ipfi ḽa Mudzimu. Wo khakha ee wo khakha nga u sa ḓivha u khou tenda mara zwino na musi Mudzimu ana ndavha nazwo wa khakha nipfe nipfe vhananga ndi na mulelo Mudzimu uri u ḓo litsha u humbula zwe wa ita musi u ḓivha. Hetsho tshikhathi ndi tshikhathi tsho rwa reverse uri Mudzimu anga vhutshilo anga vhu ḓivha nga iwe nga ḓivha mutomba shangoni afha a thi ḓivhi vhubva ḓuvha thi ḓivhi vhukovhela thi ḓivhi zwine zwa itwa na zwi sa itwi mara iwe Mudzimu wa pfunza fhungo ḽau afha ndi ḓo kona. Amen. Uri ho Jesu vhananga o fela vheiwe ho ngo fela lushaka lwa Juda ri pfadza zwavhuḓi Majuda vha mufuni Jesu a vha na ndavha na Jesu vho lindela wavho no ḓo begwa nga lufuno lwavho mara Mudzimu o ḓisa wawe wavho a ri muḓivhi o ḓisa wawe we a ri tshidza komandorele mandiamba komandorele ndo damba nje 20 years full 20 years na 20 years na 20 years na 20 years na 20 years ndo begwa mwana ndo damba nje mwana begwa vha fhira mula ndi khou damba nje ndi tshinwa tshikamwa nga maanḓa. Mara a swika ḓuvha vhananga. Maḓuvha a fani miyanga. Vha u zifakala tsanga. Maḓuvha a fani. Hu na maḓuvha ane a vha o tambula uri u thoma u dzhena Egipita. A ri itela zwezwo ri kone u ṱanzilela vhaṅwe uri hafho hune wa vha hone a si fashion. A huna tshithu tshi re fashion tshe vhathu vha thoma vha khou ḓa nga nḓila nthihi ya uri musadzi na munna vha ṱangane fhedzi finish. A huna fashion, a huna fashion. So wa zwi ita Mudzimu a tshi itela uri ri kone u vha vhudza zwo thi ngo to bebwa ndi Mukhristu. Ri bva hanefho ro alusa zwezwo khamusi ri dangerous u fhira iwe. Amen. Mara a swika fhungo so ḽa ambiwa so wa ḓiwana wa sedza hune wa bva hone wa sedza zwine wa khou tambulisa zwone wa sedza malwadze u faraho wa swika kha Jesu vha vhea zwanḓa vhulwadze a wela fhasi wa ri a a a zwo tou rali tshe nda gidima na dzin'anga so tshe nda gidima na madokotela so avha vha tou mbea zwanḓa fhedzi vhulwadze ha mbo ḓi fhola vha no thi tsha humela murahu. Ndi wone muano une na khou ri vhona ri afha a huna tshiṅwe tsho ri ḓisaho. Hoyo munna wa tshimavhana u ya mmangadza, oyu Jesu uyu u ya mmangadza, u a mmangadza, u mangadza mbilu dza vhanna, a mangadza mbilu dza vhasadzi. Vho Paulo zwigevhenga zwihulwane uri wa vhathu vha vhulaelwa vhathu mara vha ṱangana na vha tshila Damaseko, a mangadza mbilu ya Paulo. Paulo a ri hai na musadzi tshamala nizomlandela uJesu, sizomlandela uJesu kukhanya kwezwe. Sizomlandela uJesu kukhanya kwezwe. Uma ngihamba ezingozini, ngizomlandela uJesu kukhanya kwezwe. Vha ḓivha ḽa fa iḽo ḓuvha mbiluni ya muthu, ḽa bva mbiluni ya muthu, ḽa ṱavha mbiluni yavho, vha ḓo lala vha tshi vho kutama zwe vha ḓa tshi hafha nḓuvho ho itea zwiṅwe zwithu. Vhudzisa mukegulu vho tshisikhaho vho ḓi ḓa hafhaḽa nṱha hafhaḽa kha thavha hafhaḽa muḓini wa tshisikhaho ni a u ḓivha lini hu na matombo hafhaḽa murahu muḓi wa tshisikhaho ha vhona muṱolo nga ndo ḓuvha hayo Jesu a tshi a tshi dzingisa matombo hafhaḽa ni vha vhudzise mukegulu tshini matombo a tshi dzinginya a tshi amba na futheo a tshi he vhathu vha Mudzimu thetshelesani, thetshelesani vhathu vha Mudzimu. Munna takuwa ri tombo ḽi khou amba, vha tshi tombo ḽi khou amba vha kala vha ri khou vhona vharuṅwa miḓini ine hafhaḽa fhasi yoṱhe vhanna vha re halwane vha vhea malwa fhasi vho ṱuwa vha tshila vha songo pfa tshumelo na mukete wo tsa khavho hanefha nṱha. Ni nga si ni pikise nga hoyu Jesu hanani mara ḓo khumbula hana mara ḓo zwi vhona hana mara ḓo ṱangana nazwo. A huna maṅwe maanḓa kha shango, a huna iṅwe nyanga ine ya nga ambedzana na Jesu, a huna muṅwe dokotela ane a nga ambedzana na Jesu, a huna muṅwe o ḓodzwaho nga hoyu Mudzimu o ḓodzwa Jesu Kristo. Ulalamulele lushaka ulu. Arali ni sa tendi avha vhana vha ḓo tou itani zwo vha vha khou dzhena shangoni ndi mitomba zwo vhomme avho vha ḓivha dzin'anga na vhokhotsi avho vha ḓivha dzin'anga a vha ḓivhi mutshidzi wa shango ḽoṱhe. Zwino avha vhana vho rali vha tou itani vhumatshelo vhugai? Vhumatshelo vhugai? Amen. Uri vha tshi khou gidimana nga dzi founu na ndi malwadze fhedzi aya ane vha khou a hwala wa swika hafhaḽa ḓo vho nyana vho dzula hafhaḽa sibadela vha tshi khou ḽa nga dzi thambo vha tshi khou amba amba zwa maleri vha amba zwa maphamphasi pfunzo yo dzhena yo dzhena tshikolo mara a tsha thusa hafhaḽa huna vha bodalani khou ndela u pfa tshi pfa uyafhi ngori a ngo tenda Mudzimu ndi hele fhedzi wo fola sibadela nga maṱhupho muya u khou fola heleni nga maṱhupho zwino zwi farisani vhathu vha Mudzimu zwi farisani a zwi khwine ḓivhuyedza kha Mudzimu rali nande ndi tevhela ndani dza vhakale vha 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 sa ḓivha vha hone vho Maria Magdalena zwifhedu zwo tou rengisa mivhili zwo tou tandavhala badani mara a swika Jesu haleluya a swika tshivhone tshi khou rengisa mivhili tsha tou pfa ipfi ḽa Mudzimu tsha tou tevhela dzula ṱafulani tsha swika zwa ri hai mani hai mani hai no tama tsha dzhia mushonga ya thengo khulu ya vha tshi ḓola tshi u fevha ngayo a ḓodza ṱhoho ya Maria a ḓodza ṱhoho ya Jesu nga mishonga amen a fhedza a gwadama milenzheni yawe a phumula a ṱanzwa milenzhe ya Jesu nga miṱodzi haleluya ho vha u pfa ḽiṅwe ḓuvha ho vha u tsha ḽiṅwe ḓuvha ho vha u ṱavha penya luṅwe lupenyo mbiluni ya mufumakadzi hoyu haleluya tshithu tshi a shanduka vhonani vhusiwana vhune na vha naho muṱani yaṋu inwi ni vha luvhona lwo dzhenisa phaṱhutshedzo muṱani vha tenda musidzana khotsi vha tenda vha tenda musidzana mme vha tenda vha tenda musadzi munna vha tenda honelani khou tambula ndi khou vhudzisa vha tou vha ludzulani ndi khou vhudzisa vha tou vha ludzulani tshi khou tou tou naka zwoṱhe, zwi khou tou ḓifha zwoṱhe, na vhana vho takala, na munna o takala, a huna dzikhombo, a huna malwadze, a huna dzithaidzo muṱani. Ṋamusi nga ṋamusi zwithu zwi a shanduka, ṅwana zwi a shanduka. Hoyu munna a dzhena mbiluni, u dzhena na phasela dzawe. Musi nga ano masiari ri ḓo rabela, ri ḓo rabela, ri a ḓivhuyedza kha Mudzimu, ri a ḓivhuyedza. Hu na muṅwe muṱhannga wa vhuya dzhia thundu yawe kha khotsi yawe, a dzhia thundu yawe a ṱuwa a tamba ngayo hanefho. Nawe ṅwananga, tshe wa bebe wo tambisa future yau yone. Haleluya. A u koni u ḓivha na musi uri vhutshilo na khou vhutshila ndi ya mifumo, a koni u ḓivha zwo khou tambula ngei nnḓa sogani, a humbuli muvhumbi wa khotsi yawe, wa ri ṋamusi ha ṋamusi mara khotsi yanga, ha ṋamusi ndi ya kha Mudzimu wanga, ndo ḓivhuyedza, nda ri baba ndo tshinya phanḓa havho, ndo vhuya nasi, ndo vha khathutshele, ndo vha khathutshele baba. Haleluya. A ri gwadame vhananga, a ri gwadame vhananga, a ri gwadame ri rabele, a ri gwadame ri rabele. U vhuyele kha Mudzimu wau, u vhuyele kha Mudzimu, humbele pfarelo. Ndi masiari avhuḓi aya, haya masiari aya unga ḓi vhuyedza kha Mudzimu, unga humbela pfarelo kha Mudzimu. Haleluya. Rabela ṅwananga, rabela ṅwananga, rabela. Ndi tshikhathi tshashu, pfumedzana na Mudzimu wau.